Awe nos kier a anuncia cu dia 28 y dia 29 nos lo tin un programa similar caminda cu nos ta uni forsanan di diferente sector di nos comunidad, diferente departamento, diferente ministerio y nos comunidad tambe. Pa dia 28 y 29 ta bay tin un accion di boluntario sumamente grandi na Aruba, caminda cu nos ta enfoca atrobe ariba e aspecto di limpieza, pero na e mesun momento tambe cada instancia, cada organisacion, cada instituto cu ta mira un oportunidad pa rond di e fechanan ey tambe haci algo por ta distinto di mantencion di un cancha deportivo, mantencion di un area di recreacion, un facilidad comunitario. Nos ta invita comunidad tambe pa sinti liber y unda cu nos por apoya e tipo di iniciativanan ey tambe nos ta kere cu esaki ta un momento hopi oportuno pa un pa otro yuda y duna un man. E ta importante pa nos por separa nos sushinan den e di cas caba, pa no ora bo yega na e sitio ta e ora nan ta pidi bo separa. Si no separa e sushinan esey ke men cu e fluho di hiba baki y trecele bek ta bay bira hopi mas lihe en bes di loke nos a constata den e prome edicion. Esaki ta importante ku nos den augustus, september, oktober ta lunanan ku Aruba konosé awasero torensial i ku sushi ta kuminda i kas pa sangura i sangura tin dengue den nan i nos ke evitá un epidemia. So e djabièrnè ta pa e parti boluntario, atrobe e ta bai wòrdu anunsiá otro siman e lokalidatnan i e djasabra ta e dia pa komunidat bai na e lugánan di baki. Dus esei ta importante. E djasabra mi ta kere ta keda e ta un bon dia pasobra hendenan ta mas tantu liber, dus nan por tuma nan chèns i e ta bon pa e boluntarionan tambe pasobra djabièrnè nan por yuda pero djasabra nan mes por hasi nan propio kurá nan kas, nan surroundings. E locual importante ta cu locual cu e meneer di e meneer a splica por me diciamo pa bo por separa e sushinan asina ora cu nos yega bo yega la e bakinan cu nos por e flow ta bay mas lihe cu tin grupo para enanan cu por yuda bo saca e sushinan asina nos ta e flow di e bakinan ta bay mas lihe nos ta separa e baki cu nos por coge mas tanto sushi posibel. Bon di esei ta pa kita tur e sushinan for di e kaya, for di kas tur e kone pa hinka enanan pa no por deponer esei na e roinan. Nos ta bezig ta mantené e roinan, manera ku señor Rino Hermans a kaba di informá nos ta bai drenta den e partinan ku debe òf ku Aruba ta expect un tiki mas awasero. Nos ta bezig kontinuamente pa hasi e roinan limpi, si por hasi uso di e zona di desperdisio pa Tira tur su frishider, tira tur su ofenanan pa e no tira den e roi, pa asina e momento ku tin un awasero torensial nos no lo por bai bou di e awa, e wòrdu inundá na sierto barionan. Si ku nos kere monitoreá esakinan tambe i esaki akshon aki ta bai ta unda ku lo aliviá esaki tambe pa nos banda. Tin ku tene kuenta ku ora bo yega na e Lugánan di tira sushi, tene kuenta ku ta bai tin hende pa indiká boso unda pa tira e diferente tipo di sushinan. Anto tambe di nos banda ta bai tin hende ta koriendo rònt pa wak tur kos ta anda den bon pia. I manera ku awor a menshoná e zona di desperdisio tambe ta habrí i E ta completamente por nada. E riba e dia tambe di e accion di bario aki.